Nilip constituency ke parlo tarapung hawara long or party hears leader conference mati APHRC Ratchari tumpen mass joining amai ki bipon bangso mass joining ke paman ponalong BJP Congress ASDC MNUC mati Independence don thong ke pranar ke ahem tunatum APHRC long chepa ogdun thu anparta don thong ke pranar ke ahem tunpen jasemet ke BJP Ratchari asong atumsi APHRC asong along chepa ogdun Tarapung APHRC mass joining ke paman ponalong Sarkiri Rongphar, Bikram Hanse, Rajesh Tiso, Mondor Singh Ingti Lapen, Ongdung APHRC along Manpeng Kedo, Abang Phu Bang Phia Tum Chitongdun, Lapen, Tarapung Hawara Rat Sitame, Ongdung Chitongdun Tangte, Sarkiri Rongphar, Bikram Hanse, MNUC Mate, Independence Pen Kevang, Rajib Beatum Kaningji Alam Arjusi, Anton Pen Pachini, Daihuri Pen, Amo Singh Ti, Nankelo Birta, Tiken News. Filtering kurang ini dah taraji abar konstituensi dong PHLC kan itu dah pasal yang kono akan dah bang harus sih atau dah ini joining yang kono akyong dong ke BJP kapan ke nilip marginalized upliftment committee NMUC kita tentang independen kan gitu dong di dia grup tuh pindah nol apa ASC kapan kongres kan ada nol tapi nona bang ke nilip konstituensi cut kali lo karbiang long alo konstituensi ko ra drop pen ke dimaso lo sampai non mangke rata tu mangke PHLC apan sidong ke towana chela ning apan public figure non mangke ke theklong mangke la hello non ki bang jelang MP elections tame itu masar jai ka thara pan sile tum ke MP oi dunang pola pen aso pen apose rata tu mang akar ida la hello je ningkan pokep so se ile tum hemprek ke hang ka chesong la ke damtang MP na keman tuman sedame parliamen lalu isi politik sasona thak business sasona thak sinang claim ro masih itu hemprek nang long delo sedame nona bangkel hello rata tu makari da hello penangana tum avia phik gunang lo hemkan samdang lo duk donang lo police army penareng sunang lo la so hemprek ga joini nasi tum la article kuipen tum la article 244A la bangsa autonomous state 62 to the constitution of India paragraph 20 tengpen kikim jia phan tum masar jai ka thara phan tum morning parliamentary election along MP phan ini tum toidun si pahaidun si itu aparman itu pilih along parliament along kacesong duni phan itu kam toinang pu hello itu menang hangala hello asa sarde lason pini ya program solo thamane tumalong ga prek lason ke deng ponji dopik lang ma hat nili ba ke pini penceng si mo tarik thong ke panu lagi taraji par nomor penceng lok lapan ke bor langso lapan ke arlong muti biti langso penceng lok sari huti anta ceng lason si topon thor po chukelan asona taksi west kar biang long soceng constituency hamre no sampe pina mas joining de pon asona taksi organti constituency di QLAC long sampe on program deng kon bom lu apin no masar jai kan har sampe pini achitong de rati bangan halong singhasona long ta inglong singhasona long sampe ada tribal aratum itu mararatum alang ni panakari pen ke hang pen ko alang le ta chitong long lo sarde pini nang itu la tarapung long pini nang itu kibang ceng la puya lang ma mante aprang la nang tungang bom daki non la puhan se sanghon tum ben chenglok la lang litung ge bang chenglang bon stan ni ge PHLC meeting kali stame tarapungar lok bang neli bang bo aprang bang stame da kapek program da kiteng bana peng da jir puju piam nang chichu ban hade ata anda nang ni na julang sar mane nang litum la pini ko ane litum tarapungar ap kidu kisung nang litu war pen chenglok ado we melang ka we la pen hemre same nang li theklong lo la pen kidam ge bang ado we kisung bong ban li thekang lo nang li la yosi la PHLC haidel lo blong nang li tarapungar ap ko pilo ding theklong ban nang li chakangi dak pini tum tarapung hawar ke bang ke isige meeting ke bang jongjong mate dak nangi jui phane tum ke bang kali isige nanga survey lo apena so report ke nili tum ke mo central committee meeting usame tum paklangon pola ke lapen ke la so report teng pensi mo ile tum dak MP MLA ba MECs na me tum high lo polo tang te la so report teng masita bang kambak lempo athe 1951 Mikir Hills district dak senglo bukan ke dak karbiang lol east west kuridam labs na me kaching thur no hok ta betema seta la borpung tarapung la pena dolamara la so ali chiklo thora na so ahawar ke pini onions tame sangti ar long atowar pini onion ta bela penangana dimbang ke towar ke henu thulo ka salam tangta seta la borpung tarapung ahawar bithi langso ahawar mate la dolamara sun chokan bangke towar pini onions tame dak owe ko ane dolo mone tatum ningkan phokep so selo dakar bengon district long tang seta pini oni black topping a fialam lo dak towara long sangti ar long ta be pina lasi langdam lo polodan karbing long autonomous council lo non team karbing long BJP atum isia failure ke lahlo pen congress dak ning country phauchari lo isia failure ke lahlo de alang litum council of budget akror ke deng pen alang litum ku PC la so tangka ke claim lo
noni tum development heglongi polodang te nang tum bokajan namon utor borbil haregat bithe namon bahala kopli long namon PGR along ke dokop angtan ke bangatum Bangladesh ban ke bangatum Bihar ban ke bangara refugee tu masih towar black topping ban cenglok jal jibon mission kijuna lang ban cenglok street light ka dogawe lapen me langan ta me tu masaki joy piera ta tarapunga warhan ping tu te dak black topping mate dak kaching thori ping tung te chot kali no na bangke la dolamara pen la tarapunga hawar la cheklo thor la hidiso langlokso hawar ana bangke non bangke tiger reserve elephant reserve sensitive area zone mason sinon selam la pulutang te 6 schedule lang ping koi paragraph 20 pen ke cheton te pin 6 schedule lang ping koi paragraph 20 lo mage laga tribal area pulo de tribal tum sike dona yam pulo tribal tum sike dona ya rights dulo dake ingnar te ke tuman ka dona ya kama begente dakara ta phan ke te ki ingnar pa cholap nang bu phan si non bangke team kar benglong BJP to mangala son si matha dun rong son non bangke lame thita ningji non dei pinier nians name dak tiger reserve pin ke claim long stame la hello lasi dakara ta tuma kisung ili tum theglong lo dak towar ave me ave school ave lang ave hospital ave dawai mu ju nami phan ave esi lakat dog ave lahaya kisung men ka pa jogya phan ke non bangke dakara da tum bangke ning nang che thelo APHLC phanelo la pa lang le tum ning ka che theteng se tum deng pon lo la pa APHLC yong se ile tum wang lo polon na government wang lo polon tang te ni tum ke ka paching thur pa prangi ke tribal area por sin tum ke tribal arong tribal ha hawar se tum ke paching thur pa prang ko dak tribal tum se first ni tum people athela ke komane ke che phan ke lang se police ta me 6 schedule lang ni ping ko long se tok dak lo dak ke tribal area posi dak ka ching thur ben cheng lo sakuri bagori ben cheng lo ka do isme tribal tum si long pa prang nang ji la pini ladak tara aji labang solong mobhen itu ma general secretary ke hai sarkirong phar na than pon loje menangan namulu kutum kapre ka party aphan aning dok de aning che thek kawe pen pini APSLC along mesen tribal satum phan ke japon thek ji labang so song phan aning che thek pen pini nang join din lo lapen labang so pen ke lagai tum ningrong me alam lo lason thak si ing ton te pin pen idom karbiang long tok anu lapen HNC Hill Santa non laso abang sinon APSLC aphan ke claim mesen wang thek ke klang ben si nang che chapok dun bom lo la tum la APSLC me long nang li tum kidam ta ka prek a song dolo tha nang li pen kupi ning ke dok defen si nang li pini la APSLC a song long nang ke join nang li klar dak pen nam than tha to ra ting churu perfect lo ha neli prangsi ke neli ke podom phora mukda ke wana banglo tame nili ning kiching samse thet bikhangjang athima khaya hutur sonsi nili theklong lo lapena jok akko nili kedam tang bong ke MSc huda bang ke nili ke bang phuke ligalong bang ke devina phanse charab dun lo tame nili tumke vote ke jor ni pencil bang so box long jok dun dead lo la posini li ningkang sam thep bikhangjang karbiang long aphan ka cherai kom ke karbia khai phanga cherai kom bang ke APHRC tuman verlo la posini li tum bang ke ning chi theklong do ko posini li tum bang ke APHRC phan ke nang do kok lo la dak chi pa ok dun pensi ni li tum bang ke khai phan ke chi song dun je phansi pini ke chi pa ok dun la hela pini na tum chi pa ok dun don ko an hem tun sinang chi pa ok dun ni li tum song pen an song we pen an bang ke ni li tum ke don phok kep su se an do la pena kaprek BJP pen tamedo Congress pen tamedo la pen ASDC pen amatamedo Lunset timung arong mohen timung ahem kan plapla chomangkan kapangcheng chomangkan lagi thiring mangranga jutang laso chomkan ke pa donang kok lagi munit akaya long pir thelong emahang lethek lote arnisi ki thinang kok laso ki thidang karli tang atuma phan karhi pen chomrong so pen chomrong mia long an kapali dunje phansi chomangkan kapadu Lason taksi pini jangmi poing ko rapli urmi arni korokanthi constituency ke parlo bhong birik lunse timung arong mohen timung ahem kan plapla chomangkan kapangcheng laso arong aji alang litum hem isi cherap chitu pen bor isi alang litum atiri matuma phan karhipon lapen laso karhipon aphaila ke lakha bang inkoira ke thom atuma phansi karhipon lapen chopar jualo kapale thekhe tuman sitame nang pali dun pen arong ajia long nang chetong dun pen lan social lir archam ki pidun thekjia phanse atiri kampen mohen timunga hin pen chuning ripadopon phuluni pen siwa be report ticket news
litum lapuson don rap don kaan kecerap sinang litum laso asayang dengke klempon. Nilitum abangke pulu podang te nilitum timung atum puluhe nilitum doner kebdo. Doner kep te nilitum cingwai lo aju nili hem non atirikam hem lo nili hem lo. Ladak cingwai lo nilitum to. Ipu sar atum pan tirim cintunga kan papa wet sistemik to kuman nilitum cingwai pen cedon lo cedon si nilitum kolte doan nilipunutum doan ala niliputum doan si cingwai pen nilitum cedon si kasokam pacun pon lo la pente aku cuning ritu lo lamu pen nilikanenge lo kisoi kerate itum kitek apot nilitum kisoi kerata fanta johang dam nanggi tusi nilitum la alang li kubin rong piarong hemari rong pi la pente puthot lo la kubin rong piarong lo monsing rong pi la pente aku mairam rong piarong salip rong inti alang litum phan tuning ridam si alang litum kisoi kerat ang dengan keralang tum nang patang dun lap lo la si nilitum makam tapi niru makam ke chun pon lo. To nang li hem lapuson kan plapla lapuson trong kan kiji pon thekpon nang li hin pen pisi kupon. Nilihin pen la nilitum yo chomong mi chomrong su parabji nilitum timung atum doan nilitum kote motifu nilitum cerap pet pen nili donat kali nilitum kote do nili punu tu nilipu tumpen nilitum cerap pet pen si nilitum laso comkan nilitum kan papata kibipon la si nilitum la kan papla kibipon athe bangke nilitum ta am su si enang orji nang chanji ji po phansi bang anam plang tang lo la si nilitum hai cho ha pur cho ha an so sinang ordu ni nang chan ni phansi nilitum la pitiri pitaram hir jume cho ha Te nang litum bangko an abang pu bang ki phansi karhi pon lo. nilitum ke nilipu do nilipunu do la nilitum kado gawe karhi bangke bang kore ke thok Intela pini bangke ko kopia sayang deng si pangceng pon nang litum. ini ya bangke nilitum la ke pangceng ponceng bangke nilitum rugi hu ini ya ni bangke rugi hu Tela nang litum kaprek tum hans tamel lapuson kacopa lapuson alu ke pale do pon. nilitum la nilipusar atau apa nilitum comong re congrong so parabji pu la soalo nilitum jirpi don rap kithe ke ding apa nilitum lu pale la si nilitum asabet sisteme la jirpi pha nilipu tum pha nilichi tum pha amso si hirjumi alang jumta nilitum phanang pidindi kusi nilitum ta jirpi pha cho hang lo la pente asabet sisteme kobe omet sisteme chop pha lo Intel laso apu thak kan plapla lapuson laso apu thak asayang deng pon nang lihin ten owe kini tuman pisi pacini pon. lalo nilihin pen ke owe kimi tumhan ke chuningri ma la kipudani palama ke solo ansu se ilitum karbi ajutang pulutang te ilitum ipisar pitirim pitaram hello ilitum ta ahok tirim cidung nangko sok kiye huta tirim cidung nangko la pente ini puru kitap sok puru kitap ta tirim cidung nangko se ansu se tirim ilitum pha nangapang nu dunji aphansi nilitum abangke asikan papla sitame antu se aku tirim cipa meji phansi nilitum kan papla ve sitame bor ipen si nilitum kini ruhu lo antu si